Smakuj. I teraz buzi, on się kurwa rozsiał buzi. Nie dostanie. Nie grzeszą. Co robi? Ale nie zakrzeszą. Dawaj, Chodź, koniec skoczku, chodź. I tak, chodź. Pięknie, koniec skacze. Dawaj, masz. Pijemy. Ej, dawaj do wody, bo jesteś tak trudna. Mogę. I teraz. Oj, do trąbki, chodź. Pokaż się. Patrycja, pokaż się. Pokaż się bliżej, Patrycja, pokaż się. Pozdrów mamę. Pozdrawiam mamusię. Do domu. Teraz konika, Ale trzeba tutaj, Cię uśmiechnij się. Nie mam z czego. Dziszczeki było, czyli bułę przymione. I galop kołniska, galop kołniska. Przeszkodę może skoczy, kobiet, czy nie? O Jezu. Teraz się dupą. No to pokaż, jak to wygląda. Dawaj. O, tu masz drzewko jakbyś takie. O, tak o. Ładnie, ej, tak to nie. Góra, dół, bonanza. Bo tak to nie łapie się. Mocno. Ale dupcią, góra, dół. To jest moja dupcia. Ale nie tego do... Dobra, stary. Czy się mama pozna? Nie. On nie świeci mi po oczach. I świeci jej po oczach. Wstajemy. O, wstajemy. I na martwego Indianinka. Co to za koń? A tak przywiesi. Bułeczka. O, No i... Nie! O tak. Na martwego Indianina. Jeszcze raz. Tylko tak o, się Tylko się przywiesi. bez nogi. I tyłeczek ustawiamy. Ojejku. Dobra, już, tak. Dawaj, Patrycja dała. Cały Justynka. A! I znowu na kolana. Dobrze, że to była. No bo było czyszczyczek malutki. Chodź, czyszczeczka. Ile ty nazbierałaś, Ciesiunie? Wiem. Stroczkę chyba nie lubi. Weź to. Za sroczkę zjesz, Justynka, zjesz za sroczkę. Dobra, wapnia. Teraz przekręć ją. Chodź. Masz cukier, bo się tego nażresz. Pełno witamin i wapnia Masz mieszanka cukier. wybuchowa. Nie, bo się tego nażresz. Musisz. Nie muszę. Masz. No i... Nabierz powietrza. Teraz się włosami nie rób. Nie włosami, tylko buzię jest tak. Wymyć ją teraz. Dawaj do wody, do wody. I do tręby ją teraz. Budzia! Justynka, pokaż się, Justynka. Ładny uśmiech. Uprzedzać, żywe mu tak ładnie wziąć. O, tu jakie małe sklejki takie. I tu jaka sklejka. I gdzie jeszcze ma jest brudny? Tu jest koniec. Tutaj no, tu na Justynka, pozdrów tatusia i mamusię. To jest Justynka, Patrycja pozdrowiła. pozdrów mamusię i tatusia. Sroczkę i mamusię i tatusia. Mamusia, co ty się to samo